Cümleten selamun aleyküm hanımlar. Divapatik YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün birlikte iki renkli çok güzel, çok şık bir patik yapacağız. Ben patiğimde gri ve krem olmak üzere iki tane normal patiklik ip kullandım. Şişlerim ise 3 numara hanımlar. Hemen modelimi göstereceğim. İşte patiğimiz bu şekilde. Gayet şık, hoş, zarif bir patik oldu. Modelimiz çok güzel. Patiğimizin arkası yine bu şekilde. Kenarları. Patiğimiz bu. Hanımlar, bu patik benim elimin ölçülerine göre 37, 38 ve 39 numara ayaklar için uyumlu oldu. Hemen patiğimize başlayalım. Burun kısmından başlayacağız hanımlar. Her zaman olduğu gibi 12 ilmek olarak gri ipim ile başlıyorum. 12 ilmeğimi atıyorum. Şu birinci ilmeğim 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve bir ilmek daha atıyorum 12. 12 ilmeğimi attım. Geri dönüyorum. Geri döndüğümüzde hanımlar bakın şöyle arka yüzdeyiz. İkinci şişimi aldım. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Arka yüzde ilk sırada ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz hanımlar. Sonuncu ilmeğimi de yine ters ördüm. Geri dönüyorum. Şimdi de ön yüzdeyiz. Bu aşamada artık düz örgü uygulaması yapacağız ve 5 şişede geçeceğiz. Öncelikle ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Şu ikinci ilmeğim 3, 4, 5, 6. Kalan 6 ilmeğimi de ikinci şişimle öreceğim. 12 ilmeğimi 6'şar 6'şar 2 şişime eşit olarak paylaştırdım. Şimdi hanımlar hiç geri dönmeden ilk başladığımız yerlerden ilmekler çıkaracağız. Üçüncü şişimize çıkaracağız hanımlar ilmeklerimizi bu defa. İlk ilmeğimi hemen şu kenara girerek bakın. İlmeğin iki kanadına birden girerek ilk ilmeğimi buradan çıkartıyorum. Devamında ilmek çıkartabilmek için de tığımdan yardım alacağım. Bakın sıradaki kenar ilmek yerine tığım ile girerek ilmeğimi çıkartıp şişime takıyorum. Şöyle sırayla başlangıç yerlerine giriyoruz. İlmek çıkartıp şişimize takıyoruz. 4 ilmeğimiz oldu. Başlangıç yerine hanımlar ilmeğin iki kanadına birden girerek ilmek çıkartıyorum. Patik burnumuz bu şekilde daha sağlam, daha kullanışlı oluyor. Şu 6. ilmeğim. Şimdi bir 6 ilmek daha çıkaracağım. Onu da 4. şişime takacağım. 4 şişimizde de 6'şar ilmeğimiz olacak. Hemen şu 2. ilmeğim. Şu 3. ilmeğim. Şu 4. Şu 5. ve hemen şu kenara girerek şuradan bir ilmek çıkartıyorum. Bu da 6. ilmeğim. Böylece 4 şişimizde de 6'şar ilmeğimiz oldu. 5. şişimi aldım, örmeye başlayacağım. Bir sıra hanımlar ilmeklerimizi düz olarak öreceğiz. 5 şiş patikte bir sıra dediğimiz olay şudur. 4 şişimizdeki ilmeklerimizi de örüp tamamlayınca bir sıra örmüş oluyoruz. İkinci şişime geldim. Yine buradaki 6 ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Üçüncü şişime geldim. Buradaki ilmeklerimi de yine örüyorum. Boşalan şişimiz ile sıradaki şişteki ilmekleri örüyoruz. 5 şiş patik böyle döne döne örülüyor. Dördüncü ve sonuncu şişime geldim. Yine buradaki ilmeklerimi de düz olarak örüyorum. Bir sıramızı tamamladık hanımlar. Başlangıç yerine geldik. Patik burnumuza şöyle baktığımız anda hanımlar artırmalarımızı sağ ve sol kenardan yapacağız. Orta kısımlardan artırma yapmıyoruz. İlk şişimdeyim. Kenarımız hemen başla. Bakın sağ tarafta. 2 ilmek öreceğim kenardan. 1, 2. Ardından ikinci ilmeğimin altındaki şuradaki ilmeğimin kenarına giriyorum. Buradan aldığım ilmeğimi düz ördüm. Artırmamı yaptım. Kalan 4 ilmeğim düz örülüyor. Böylece birinci şişimde 7 ilmeğim oldu. İkinci şişime geldim. Kenarımız hanımlar şöyle baktığımızda sol tarafta. Son 2 ilmeğim kalana kadar öreceğim. Kenardan artırmamı yapacağım. Bakın sondan ikinci ilmeğimin altındaki şu ilmeğimin kenarına girdim. Buradan aldığım ilmeğimi düz örüyorum. Kalan 2 ilmeğim düz örülüyor. İkinci şişimde de 7 ilmeğim oldu. Üçüncü şişime geldim. Kenarımız hemen başta. İlk 2 ilmeğimi örüyorum. Ardından ikinci ilmeğimin altında şuradaki ilmeğimin kenarına girdim. Ve bunu da düz olarak örüyorum. Kalan ilmeklerim düz örülüyor. Burada da 7 ilmeğimiz oldu.
Dördüncü ve sonuncu şişimize geldik. Burada da kenar sol tarafta. Son 2 ilmeğim kalana kadar öreceğim ve kenardan artırmamı yapacağım hanımlar. Bakın sondan 2. ilmeğimin altındaki şu ilmeğimin kenarına girdim. Buradan aldığım ilmeğimi düz ördüm. Kalan 2 ilmeğim düz örülüyor. 4 şişimizde de 7'şer ilmeğimiz oldu. Şimdi hanımlar bir sıra artırma yaptık. Bu sıramızda 4 şişimizdeki 7 ilmeğimizi de artırma yapmadan düz olarak öreceğiz. Yani bir sıra artırma yaparken bir sonraki sıra artırma yapmıyoruz. Sebebi şu. Her sıra artırma yaparsak şayet patik burnumuz bir anda açılma yapar ve hoş bir görüntü olmaz. İkinci şişimi de ördüm. Üçüncü şişime geldim. Yine buradaki 7 ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Sonuncu şişime geldim. Burada da yine ilmeklerimi artırma yapmadan örüyorum. Bir sıra ördük hanımlar. Şimdi tekrardan başlangıç yerindeyiz. İlk şişimizdeyiz. Artırmalara devam edeceğiz. Kenarımız hemen baştaydı. İlk şişimde ilk 2 ilmeğimi örüyorum. Ardından 2. ilmeğimin altındaki şu ilmeğimin kenarına girdim ve buradan aldığım ilmeğimi de düz ördüm. Kalan 5 ilmeğimiz düz örülüyor. Böylece birinci şişimde 8 ilmeğim oldu. İkinci şişime geldim. Burada da kenar sol tarafta. Burada da son 2 ilmeğim kalana kadar öreceğim. Bakın sondan 2. ilmeğimin altındaki şu ilmeğimin kenarına giriyorum ve buradan aldığım ilmeğimi de ördüm. Artırmamı yaptım. Kalan 2 ilmeğim normal örülüyor. İkinci şişimizde de 8 ilmeğimiz oldu. Üçüncü şişime geldim. Kenarımız hemen başta. İlk 2 ilmeğimi örüyorum. Ardından 2. ilmeğimin altındaki şu ilmeğimin kenarına girdim ve buradan aldığım ilmeğimi de düz ördüm. Kalan 5 ilmeğim düz örülüyor. İlk 3 şişimde 8'er ilmeğim oldu. Dördüncü ve sonuncu şişimdeyim. Kenar sol tarafta. Son 2 ilmeğim kalana kadar öreceğim. Artırmamı yapacağım. Bakın sondan 2. ilmeğimin altındaki şu ilmeğimin kenarına giriyorum ve buradan aldığım ilmeğimi düz ördüm. Kalan 2 ilmeğim düz örülüyor. Böylece hanımlar 4 şişimizde de 8'er ilmeğimiz oldu. Şimdi bir sıra artırma yaptık. Şimdiki sıramızda ilmekleri düz öreceğiz. Sonraki sıra artıracağız, sonra düz öreceğiz. Bu şekilde patiğimizin burnunu tamamlayacağız. Ben bu patiğimde her bir şişimde 14'er ilmeğim olana kadar artırmalarımı yaptım. Ardından modelime başladım. Sizler hanımlar her bir şişe 15'er ilmek de yapabilirsiniz. 15'er ilmek yapanlar için de örerken size model kuruluğunda ilmek sayılarını ayrıca belirteceğim. Şimdi hep birlikte artırmalarımızı yapalım gelelim. Ardından birlikte modelimize başlayalım. Evet hanımlar, ben her bir şişimde 14'er ilmeğim olana kadar artırmalarımı yaptım. Geldim, artırmadan sonra bir sıra düz örmedim. Şimdi modele başlayacağız. Sizler her bir şişe 15'er ilmek yaptıysanız da modeli aynen benimle aynı sayılarda kuracaksınız. Tek fark şu: bu desenlerden 15'er ilmek yaptıysanız bir tane fazla olacak. Bir tane fazla düşüyor. Bu aşamada hanımlar yapacağımız işlem şu: krem ipimi aldım. İlk 2 ilmeğimi krem ile örerek başlıyorum. 15'er ilmek yapanlar da böyle başlasınlar. 2 tane kremimi ördüm. Hemen krem ipimin ucunu renkli ipime, yani gri ipime bağlıyorum. Patiğimiz sökülmesin diye buraya 2 tane sıkı bir düğüm attım. Yapacağımız işlem şu: 2 kremi ördüm. Yanına bir tane gri örüyorum. Devamında 3 krem 1 gri olacak şekilde ilmeklerimizi öreceğiz hanımlar. 3 ilmek krem, 1 ilmek gri. 3 krem, 1 ilmek gri. 3 ilmek krem, ikinci şişimden 1 ilmek gri diye devam edecek. Diğer 3 şişimizi hanımlar bu şekilde 3 krem 1 gri olacak şekilde örelim gelelim. Evet hanımlar, ilmeklerimi ördüm geldim. Şimdi bu patik burnundaki desenimizin ikinci sırasındayız. Bu sırada ilk ilmeğimi gri ile örerek başlıyorum. 15'er ilkini krem ile örerek başladım. 15'er ilmek yapanlar da aynı şekil başlasınlar. Sonra gri ipimi elime alıyorum. Bir kremden sonra 3 gri, 1 krem. 3 gri, 1 krem. 3 ilmek gri, 1 ilmek krem, 3 gri diye devam edecek ikinci şişimizde. Bu şekilde. Diğer 3 şişimizi de aynı şekilde tamamlayıp gelelim. Evet hanımlar, ilmeklerimi ördüm geldim. Modelimizde şimdi 3. sıramızı yapacağız. Bu sıramızda yine 2 ilmek krem örerek başlıyorum.
2 krem. Ardından 1 gri. Devamında 3 krem 1 gri olacak şekilde devam ediyoruz. 3 krem 1 ilmek gri. 3 ilmek krem 1 ilmek gri. 3 ilmek krem. İkinci şişimizde 1 gri diye devam edeceğiz. 3 krem 1 gri. Diğer 3 şişimizi de hanımlar aynı şekilde örelim ve gelelim. Evet hanımlar, ilmeklerimi ördüm geldim. Şimdi de modelimizde 4. sıradayız. Bu sıramızda ilk ilmeğimi krem ile örerek başlıyorum. Gri ipimi aldım. 3 gri 1 krem. 3 gri 1 krem. 3 gri 1 krem. 3 gri 1 krem olacak şekilde ilmeklerimizi öreceğiz. Görselimiz böyle. Hanımlar, diğer 3 şişimizi de yine aynı şekilde örelim gelelim. Evet hanımlar, ilmeklerimi yine ördüm ve geldim. Şimdi de modelimizde 5. ve sonuncu sıramızdayız. Patik burnundaki bu minik desenimizin sonuncu sırası. İlk 2 ilmeğimi yine krem ile örerek başladım. Yanına 1 gri. Devamında 3 krem 1 gri olacak şekilde ilmeklerimizi örüyoruz. 3 krem 1 gri. 3 krem. İkinci şişimizde 1 gri diye devam edecek. Desenimiz, şeklimiz bu hanımlar. Şimdi diğer 3 şişimizdeki ilmeklerimizi de bu şekilde örelim gelelim. Evet hanımlar, ilmeklerimi ördüm geldim. Patik burnundaki desenimizi bitirdik. Şimdi yapacağımız işlem şu: ana modele geçmeden önce ilmeklerimizin tamamını bu aşamada krem ipimizle örüyoruz hanımlar. Gri ipimiz beklesin. Ana modelimizi yaparken yine aynı gri ipimizi kullanmaya devam edeceğiz çünkü. Şimdi ilmeklerimizin tamamını krem ipimiz ile gördüğünüz gibi düz olarak örüyoruz. Bu şekilde. İlk şişimi ördüm bile. Şimdi hanımlar, 4 şişimizdeki ilmeklerimizi de 3 sıra boyunca 3 sıra derken 4 şişimizi bir kere dolanacağız. 1 sıra olacak. Bir daha dolanacağız. 2 sıra, bir daha dolanacağız. 3 kere krem ipimiz ile düz olarak örelim gelelim. Evet hanımlar, 3 sıra boyunca ilmeklerimi krem ipim ile düz ördüm geldim. Şimdi ana modele başlayacağız. Ana modelimiz toplamda 14 sıradan oluşuyor. Modelimizin şimdi 1. sırasını kuracağız. 15 ilmek yapanlar da şöyle yapacaklar. Yine ilk 4 ilmeği krem ile öreceğiz. 15'er ilmek yapanlar da yine ilk 4 ilmeklerini krem ile örsünler. Ardından gri ipimi alıyorum. Gri ipimi aldım. 2 gri. Şu ikinci gri. 3 tane krem. 2 ilmek gri. Benim de 3 ilmek kaldı. Kalan 3 ilmeğimi krem ile öreceğim. Her bir şişe 15'er ilmek yapanların burada 4 ilmekleri kalıyor hanımlar. Benim 3 ilmeğim kaldı. 15'er ilmek yaptıysanız burada 4 tane krem ilmek kalacak sonda. İlk şişimize modelimizi kurduk. Toplam 4 tane model yapacağız. Her bir şişe 1 tane. Bu aşamada gri ipimiz arkada uzun uzadıya kalmasın diye şöyle kremin üzerinden atlatarak yakınlaştırdım. İlk şişte yaptığım işlemin aynısını ikincide de yapacağım. Bakın, burada ilk 4 ilmeğimi krem ile örmüştüm. Burada da yine ilk 4 ilmeğimi krem ile örüyorum. Gri ipimi aldım. Yanına 2 gri, 3 tane krem, 2 ilmek daha gri örüyorum. Kalan 3 ilmeğimi krem ipimle ördüm. 15'er ilmek yapanların sonda 4'er tane kremleri kalıyor. 3. şişimdeyim. Yine gri ipimi kremin üzerinden atlatarak yakınlaştırdım. İlk 2 şişte yaptığım işlemin aynısını yapıyorum. Yine ilk 4 ilmeğimi krem ile ördüm. Yanına 2 gri, ortaya 3 krem ve yanına 2 ilmek daha gri örüyorum. Kalan son 3 ilmeğim krem. İlk şişte ne yaptıysak diğer 3 şişte de aynı ilmek sayılarını aynı şekilde örüyoruz hanımlar. Geldik 4. ve sonuncu şişimize. Bu aşamada hanımlar yine ilk 4 ilmeğimi krem ile örerek başlıyorum. Gri ipimi aldım. 2 gri, yanına 3 krem, tekrar 2 ilmek daha gri örüyorum. Kalan son 3 ilmeğimi krem ipim ile ördüm. Modelimizde 1. sıramızı tamamladık. Geldik 2. sıramıza. Yine gri ipimi kremin üzerinden atlatarak yakınlaştırdım kenardan. Modelimizde 2. sırada hanımlar yapacağımız işlem şu: İlk 3 ilmeğimi krem ile örüyorum. 1, 2, 3.
Yanına bir tane gri. 2 krem. 1 griyi ördüm. Ortaya 1 krem. 1 gri. 2 tane krem. 1 tane gri. Son 2 ilmeğimi krem ile örüyorum. 15'er ilmek yapanların kenarda 3 ilmekleri kalacak. İkinci şişimdeyim. İlk şişteki işlemin aynısını yapacağız. Bakın ilk 3 ilmeğimi burada da krem ile örüyorum. 1, 2, 3. Sonra gri ipimi aldım. Buraya bir tane gri. Yanına 2 krem. 1 gri. 1 krem. 1 gri. 2 krem. 1 gri. Ve son 2 ilmeğimi de krem ile ördüm. Geldik 3. şişimize. İlk 2 şişteki işlemin aynısı burada da geçerli. İlk 3 ilmeğimi yine krem ile örerek başlıyorum. Yanına 1 gri. 2 krem. 1 gri. 1 krem. 1 gri. 2 krem. Yanına bir tane gri örüyorum. Son 2 ilmeğimi de krem ipim ile ördüm. 4. şişimizdeyiz hanımlar. İlk 3 işte yaptığımız işlemin aynısını burada da yapacağız. İlk 3 ilmeğimi krem ile örüyorum. Yanına bir tane gri. Bakın ip geçişlerinde arkadan gri ipimi gerdirerek almıyorum. Arkada biraz esnek bırakıyorum. 1 griden sonra 2 krem, 1 gri, 1 krem, 1 gri, 2 krem, 1 gri ve son 2 ilmeğimi krem ipim ile örüyorum. 4 şişimizde de modelimizi yaptık. 2. sıramızı bitirdik. Geldik 3. sıramıza. Bu sıramızda hanımlar yine ilk 3 ilmeğimi krem ile öreceğim. 3 kremden sonra 1 gri, 3 krem, ortaya 1 gri, 3 krem, yanına bir tane daha gri ördüm. Kalan 2 ilmeğimi krem ile örüyorum. 15'er ilmek yapanların kenarda 3 kremleri kalıyor. Geldik 2. şişimize. İlk şişte yaptığımız işlemin aynısını yine burada da yapacağız. İlk 3 ilmeğimi krem ile ördüm. Yanına bir tane gri örüyorum. 1 gri, 3 krem, 1 gri, 3 krem, 1 gri. Son 2 ilmeğim krem. 3. şişime geldim. Burada da ilk 2 şişimdeki işlemin aynısını yapıyorum. 3 krem, 1 gri, 3 krem, 1 gri, 3 krem, 1 gri ve son 2 ilmeğimi krem ile ördüm. 4. ve sonuncu şişimdeyim. Yine ilk 3 şişteki işlemin aynısını yapıyoruz. 3 ilmek krem ile başlıyorum. Yanına bir tane gri. 3 krem, 1 gri, 3 krem, 1 gri ve son 2 ilmeğimi krem ipim ile örüyorum hanımlar. 3. sıramızı tamamladık. Gördüğünüz gibi hanımlar her şişte yaptığımız işlem aynı. İlk şişte modeli yapıyoruz. Diğer 3 şişede aynı sayılarla aynı modeli 3 kere kuruyoruz hanımlar. Şimdi modelimizde geldik 4. sıramıza. Bu sıramızda yine gri ipimi şöyle kremin üzerinden atlatarak yakınlaştırdım. Bu sıramızda hanımlar kenardan 7 ilmeğimi krem ile öreceğim. 7 ilmek krem. 3, 4, 5, 6, 7. Ortaya bir tane gri örüyorum. Kalan 6 ilmeğimi krem ipim ile örüyorum. 15'er ilmek yapanların kenarda 7 ilmekleri kalıyor. 2. şişimdeyim. Yine gri'mi şöyle kremin üzerinden atlatarak yakınlaştırdım. Şimdi hanımlar ilk şişimdeki işlemin aynısı 2. şişimde de olacak. İlk 7 ilmeğimi krem ile örüyorum. 3, 4, 5, 6, 7. Bir tane gri örüyorum. Kalan 6 ilmeğimi krem ipim ile örüyorum. 2. şişimizde modelimizi yaptık. Geldik 3. şişimize. Bakın yine griyi kremin üzerinden atlatarak yakınlaştırdım. Burada da yine ilk 7 ilmeğimi krem ile öreceğim. Şu 4, 5, 6, 7. Yanına bir tane gri örüyorum ve kalan 6 ilmeğimi krem ipim ile örüyorum hanımlar. 4. ve sonuncu şişimizdeyiz. Aynı işlemi burada da tekrarlayacağız. Griyi yine şöyle kremin üzerinden atlatarak yakınlaştırdım. İlk 7 ilmeğimi yine krem ipim ile örüyorum. 3, 4, 5, 6, 7. Bir tane gri. Kalan 6 ilmeğimi de krem ipim ile örüyorum.
Modelimizde hanımlar böylece 4. sıramızı da tamamlamış olduk. Geldik 5. sıramıza. Bu sıramızda da hanımlar yine griyi şöyle yakınlaştırdım. Yapacağımız işlem şu. 2 ilmeğimi krem ipimle örüyorum. 2 ilmek krem ile başladım patiğime. Sonra gri ipimi alıyorum. Buraya hanımlar toplamda buraya 3 tane gri öreceğim. 1, 2, 3. 3 ilmek gri ördüm. Yanına 2 tane krem örüyorum. 1 tane gri. Yanına tekrardan 2 tane krem. 3 ilmek gri. 1, 2, 3. Son bir ilmeğim kaldı. Onu da krem ile örüyorum. 15'er ilmek yapanların burada 2 tane kremleri kalıyor. İkinci şişimdeyim. İlk şişteki işlemin aynısını tekrar edeceğim. Bakın buraya 2 ilmek krem örerek başladık. Burada da yine 2 krem ördüm. Sonra gri ipimi alıyorum. 3 tane gri örüyorum hemen yanına. Şu birinci gri ilmeğim. Şu 2. Şu 3. Yanına 2 tane krem örüyorum. 1 gri. Tekrar 2 ilmek kremimi örüyorum hanımlar. 1 griden sonra şuraya ilmeğim yarılmış düzelteyim derken 2 krem. Yanına 3 ilmek daha gri örüyorum. Kalan son 1 ilmeğimi krem ile ördüm. Bakın ilk 2 şişte aynı işlemi tekrarladık. Şimdi 3. ve 4. şişimizde de aynı işlemi yapalım gelelim hanımlar. Evet hanımlar, diğer 2 şişimdeki modelimi de aynı şekilde yaptım geldim. Şimdi modelimizde 6. sıradayız. Bu sıramızda ilk ilmeğimi krem ile örerek başlıyorum. Gri ipimi aldım. Buraya 5 ilmek gri öreceğim. 2, 3, 4, 5. Ortaya 3 tane krem örüyorum. Ve yanına 5 ilmek daha gri'mi örüyorum. 3, 4, sonuncu ilmeğimi de ördüm 5. 15 ilmek yapanların kenarda bir tane daha kremleri olacak. İkinci şişimdeyim hanımlar. İlk şişteki işlemi burada da tekrar ediyoruz. Bakın ilk ilmeğimi krem ile örerek başlıyorum. Yanına 5 ilmek gri. 3, 4, 5. Ortaya hemen 3 tane krem öreceğim. Yanına 5 ilmek daha gri örüyorum. Modelimizin 6. sırası da böyleydi hanımlar. 2 şişimize modelimizi yaptık. 3. ve 4. şişimizi de ilk 2 şişimizde olduğu gibi aynı şekilde örelim gelelim. Evet hanımlar, 3. ve 4. şişimi ördüm geldim. Şimdi de modelimizde 7. sıradayız. Yine ilk ilmeğimi krem ile örüyorum 7. sıramızda. Yanına 2 tane gri örüyorum. 1 ilmek krem, yanına 2 tane gri ördüm. Tekrar şöyle kremimi alıyorum. 3 krem, 1 gri, 1 krem, 1 gri, 3 krem ve son 2 ilmeğimi gri ile örüyorum. 15'er ilmek yapanların kenarda 1 ilmek daha kremleri olacak. İkinci şişimdeyim. Burada da ilk şişimdeki işlemin aynısını yapıyorum. 1 krem ile başlıyorum. Yanına 2 tane gri. 3 tane krem. 1 gri. 1 krem. 1 gri. 3 krem. Ve burada da yine son 2 ilmeğimi krem ile ördüm. 7. sıramızı ilk 2 şişimizde yaptık. 3. ve 4. şişimizi de aynı şekilde örelim gelelim. Evet hanımlar, şimdi de modelimizde 8. sıradayız. Bu sıramızda ilk 3 ilmeğimizi krem ipimizle örüyoruz. Ardından yine gri'mi aldım. 3 gri, 1 krem, 1 gri, 1 krem, 3 ilmek gri örüyorum. Kalan 2 ilmeğimi krem ile örüyorum. 15'er ilmek yapanların kenarda 3 kremleri kalıyor. İkinci şişimdeyim. Yine ilk şişteki işlemi yapacağız. İlk 3 ilmeğimizi krem ile örüyoruz yine. Ardından yine gri ipimi aldım. 3 gri, şu 3. gri, şu 1 krem, 1 gri, 1 krem ve 3 ilmek daha gri örüyorum. Kalan son 2 ilmeğim krem. Bu şekilde. 3. ve 4. şişlerimizi de aynı şekilde yapalım gelelim. Evet hanımlar, şimdi de modelimizde 9. sıradayız. 9. sıramızda ilk 2 ilmeğimizi krem ile örerek başlıyoruz. Gri ipimi aldım. 3 tane gri, 3 gri, 1 krem,
3 gri, 1 krem, 3 gri. Son bir ilmeğimi krem ile ördüm. 15'er ilmek yapanların burada 2 tane kremleri kalıyor. İkinci şişimdeyim. Aynı işlemi yapıyorum. 2 ilmek krem örerek başladım. Gri'mi aldım. 3 gri, 1 krem, 3 gri, 1 krem ve 3 ilmek griyi örüyorum. Sonuncu ilmeğim krem. Üçüncü ve dördüncü şişimizi de aynı şekilde örelim gelelim hanımlar. Evet hanımlar, şimdi de modelimizde 10. sıradayız. Bu sıramızda ilk ilmeğimi krem ile örüyorum. Yanına 3 gri, 1 krem, 5 gri, şu 4, 5. gri ilmeğim, yanına 1 krem ve son 3 ilmeğimi gri ile örüyorum. İkinci şişimde de aynı işlemi yapacağım hanımlar. İlk ilmeğimi krem ile ördüm. Yanına 3 tane gri, 1 krem, 5 gri, 1 krem ve son 3 ilmeğimi gri ile örüyorum. 15'er ilmek yapanların burada sonda bir tane kremleri daha olacak. Diğer iki şişimizi de aynı şekilde örelim gelelim. Evet hanımlar, şimdi de ön yüzdeyiz. İlk şişimizde modelimizde 11. sıradayız hanımlar. Bu sıramızda ilk ilmeğimi krem ile örüyorum. Yanına 2 gri ördüm. Yanına 2 ilmek krem örüyorum. 2 gri, 1 krem, 2 gri. Tekrar yanına 2 tane krem öreceğim. Son 2 ilmeğimi de gri ile örüyorum. 15'er ilmek yapanların kenarda bir tane daha kremleri kalıyor. Evet hanımlar, ikinci şişimizdeyiz. Aynı işlemi tekrar edeceğiz burada da. İlk ilmeğimizi krem ile örerek başladık. Yanına 2 gri. Yanına tekrardan 2 tane krem örüyorum. 2 gri, 1 krem, 2 gri. Yanına tekrardan 2 tane krem örüyorum. Ve son 2 ilmeğim krem. Hanımlar, 3. ve 4. şişimizi de bu şekilde örelim gelelim. Şimdi de modelimizde 12. sıradayız. Bu sıramızda da ilk ilmeğimizi krem ile örüyoruz. Yanına 3 tane krem. Pardon, 3 tane gri. İlk ilmeğimizi krem ile ördük, 3 gri. Yanında bir kremimiz var. Ortaya 5 gri örüyorum. Tekrardan bir kremim var. Son 3 ilmeğimi gri ile örüyorum. 15'er ilmek yapanların burada bir tane daha kremleri oluyor. Sonda ikinci şişimdeyim. İlk şişimdeki işlemin aynısını yapıyorum. İlk ilmeğimi krem ile ördüm. Yanına 3 tane gri, 1 krem, ortaya 5 tane gri örüyorum. Yanına 1 krem ve son 3 ilmeğimi gri ile örüyorum. 3. ve 4. şişimizi de aynı şekilde örelim gelelim. Evet hanımlar, şimdi de modelimizde 13. sıramızdayız. Bu sıramızda ilk 2 ilmeğimi krem ile örerek başlayacağım. 2 ilmek krem. Şu 1, şu 2. ilmeğim. Gri ipimi alıyorum. 3 gri, 1 krem. 3 gri, 1 krem, 3 gri. Son bir ilmeğimi krem ile örüyorum. 15'er ilmek yapanların sonda 2 kremleri kalıyor. İkinci şişimdeyim. Aynı işlemi yapıyorum. İlk 2 ilmeğimi krem ile ördüm. Gri ipimi alıyorum. 3 gri, 1 krem, 3 gri, 1 krem, 3 gri. Son ilmeği krem ile ördüm. 3. ve 4. şişimizi de bu şekilde örelim gelelim. Evet hanımlar, 3. ve 4. şişimi ördüm geldim. İlk şişimdeyim. Modelimizde 14. ve sonuncu sıramızı yapacağız. Bu sıramızda hanımlar ilk 3 ilmeğimi krem ile örerek başlıyorum. Yanına hemen gri ipimi aldım. 3 gri, 1 krem, 1 gri, 1 krem. Yanına tekrardan 3 ilmek gri örüyorum. Son 2 ilmeğim krem ile örülüyor. 15'er ilmek yapanların sonda 3 ilmekleri kalıyor.
İkinci şişimdeyim. Burada da yine ilk şişimde olduğu gibi ilk 3 ilmeğimi krem ile ördüm. 3 tane gri, bir krem, bir gri, bir krem, 3 griyi örüyorum. Son 2 ilmeğimi de krem ile örüyorum. Üçüncü ve dördüncü şişimizi de aynı şekilde yapalım gelelim. Evet hanımlar, ilmeklerimin hepsini ördüm geldim. Bakın böylece modelimizi bitirdik. 4 şişimize de birer tane model kurulumu yaptık. Toplamda 4 modelimiz oluştu. Modelimiz bitti. Şimdi ilmeklerimizin tamamını krem ipimiz ile öreceğiz hanımlar. Artık gri ipimizi kesip bu arkaya bağlayabiliriz. Gri ipimizi patiğimizin arka bölümünde de beneklerimizi yaparken kullanacağız. Model bölümünü bitirdik çünkü. İlk şişimdeki ilmeklerimi bakın krem ipim ile ördüm bile. Şimdi hanımlar 4 şişimizdeki ilmekleri de 3 sıra boyunca 3 sıra derken 4 şişimizi 3 kere krem ipimizle örüp dolanacağız. 3 sıra krem ipimiz ile düz olarak örelim gelelim. Ardından bilek ayrımına başlayalım. Evet hanımlar, 3 sıra boyunca ilmeklerimi krem ipimle düz ördüm. Geldim gri ipimi de kestim. Arkaya şöyle düğümledim. Şimdi bilek ayrımını yapacağız hanımlar. İlk şişimdeyim. Şişimde son bir ilmeğim kalana kadar öreceğim. Sizler eğer 15 ilmek yaptıysanız yine son bir ilmek kalana kadar aynı şekilde örün hanımlar. Bakın burada son bir ilmeğim kaldı. İlk şişimdeki sonuncu ilmeğim ile ikinci şişimdeki ilk ilmeğimi alıyorum. Bu iki ilmeği şöyle birbiriyle yer değiştirdim. Yer değiştirdiğim ilk ilmeğimi ilk şişimle ördüm. Şimdi ikinci şişime geçiyorum hanımlar. Bilek ayrımında ilmekleri bu şekilde yer değiştirdik. Sebebi şu, bilek ayrımı daha sıkı ve sağlam oluyor. İlmekler arasında ayrık bir görüntü oluşmuyor. Patiğimizin bu arka bölümlerine geçtik şimdi hanımlar. Bu arka bölümlerde şu kenarlara ben 5'er ilmek haroşa ördüm. Buralara örgümüzün hem ön hem arka yüzünde düz örgü örünce haroşa oluyor. Hem ön hem arka yüzde ters örgü örünce yine haroşa oluyor. Ben örgümüzün her iki tarafında da düz örgü örerek haroşalarımı elde ediyorum. İlk 5 ilmeğim haroşa. Düz örüyorum. 15'er ilmek yapanlar da buraya 5 ilmek haroşa örebilirler. 5 haroşamdan sonra bir de patiğimin arkasına şöyle gri ipimle minik benekler yaptım. 5 haroşamdan hemen sonra gri ipimi ekliyorum hanımlar. Buraya bir ilmek gri örüyorum. Yine ön yüzdeyiz. Şu anda ilmeklerimizi düz örüyoruz. Düz örmeye devam ediyoruz. Gri ipimin ucunu şöyle krem ipime bağladım. Bir gri ördüm. Beneklerimizi şöyle yapacağız. 3 krem 1 gri olacak şekilde öreceğiz. 3 krem 1 gri. 3 krem 1 gri. İkinci işimden devam ediyorum. 3 ilmek krem örüyorum. 1 ilmek gri. 3 krem 1 gri. Bu şekilde devam ediyoruz hanımlar. Yine 3 krem. Diğer şişime geçtim. Şu 3. krem ilmeğim. Yanına bir tane gri örüyorum. Yeniden 3 tane krem. 1 gri. 3 krem. 1 gri. 3 krem. 1 gri. Son şişime geldim. Burada da yine devam ediyorum. 3 ilmek krem örüyorum. 1 gri. 3 krem. 1 gri. Bakın hanımlar son 6 ilmeğim kaldı. Buradaki 1 ilmeğimi de krem ile ördüm. Son 5 ilmek kaldı. 5 ilmek haroşa. Benek yapacak yer kalmadı. 5 ilmek haroşamı krem ile ördüm. Bakın bilek ayrımına geldik. Bilek ayrımına kadar örüyoruz. Geri dönüyoruz. Örüyoruz. Geri dönüyoruz. Bakın geri döndüm. Bu aşamada ben sonuncu ilmeklerimi ördüğüm için ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Kenar ilmeğimle birlikte toplam 5 ilmek haroşamı krem ipim ile düz örüyorum. Bu şekilde. Ön yüzde beneklerimizi yapmıştık hanımlar. Bu sıramızda ilmeklerimizi tamamen ters öreceğiz. Gri ipimiz burada beklesin. Her iki sırada bir benek kuracağımız için her iki sırada bir benek yaparken bir sonraki benek 2 sırada bir yaptığımız için cümleyi toparlayamadım. Bir sonraki benek arka yüzde yapılacak. O yüzden ipin yönü denk geldiği için gri ipimizi arka bölümü yaparken kesmeyeceğiz. İpin yönü denk geliyor. Diğer ilmeklerimi bakın sırasıyla ters olarak örüyorum.
Hanımlar, patiğimizin arka bölümündeyiz. Arka bölümde ön yüzde düz örgü, arka yüzde de ters örgü uygulaması yapıyoruz. Şu anda arka yüzdeyiz. İlmeklerimizi ters örüyoruz. Beneğimizden sonraki bu ilk sıramız oluyor. Bu şekilde her 3 ilmekte bir beneğimizi yapmıştık ön yüzde. Şimdi arka yüzde ilmeklerimi ters örüyorum. Dediğim gibi arka bölümde ön yüzde düz, arka yüzde ters örüyoruz ilmeklerimizi. Sadece bilek bölümünde kenarlarda 5'er ilmek haroşamız var. Haroşalarımızı haroşa olarak öreceğiz. Patiğimizin arkasında yapacağımız işlem bu. Bir de her iki sırada bir beneklerimizi yapıyoruz. Dileyen tek renk sade de yapabilir arka bölümü. Tamamen sizin zevkinize kalmış bu. Son şişime geldim. Burada da yine ilmeklerimi ters örüyorum hanımlar. Bakın. Bu şekilde son 5 ilmeğim kalana kadar ters öreceğim. Son 5 ilmeğim haroşa olduğu için ilmeklerimi düz öreceğim. Bakın son 5 ilmeğime geldim. Haroşalarımı düz olarak örüyorum. Şimdi tekrar geri döndük hanımlar. Bilek ayrımına kadar geldik, geri döndük. Tekrar ön yüzdeyiz. Beneğimizden sonraki bu ikinci sıramız oluyor. Öncelikle 5 ilmek haroşamı örüyorum. Diğer ilmeklerimi hanımlar bu şekilde ön yüzdeyim. Düz olarak öreceğim. Bakın beneğimizden sonra 2 sıra arka yüzde ördük. Bir ön yüzde ikinci sıramız oluyor bu. Diğer bilek ayrımı yaptığımız uca kadar ilmeklerimizi bu şekilde düz olarak örelim, gelelim. Bakın hanımlar, bilek ayrımına kadar bu şekilde ördüm, geldim. Tekrar bilek ayrımına kadar ördük, geri dönüyoruz. Şimdi arka yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi yine örmeden aldım. Kenar ilmeğimle birlikte 5 ilmek haroşamı yine düz örüyorum. Diğer ilmekleri ters öreceğim. İkinci beneklerimizi şimdi arka yüzde yapacağız hanımlar. Bakın model üzerinde göstereyim. İkinci beneklerimizi ilk 2 beneğin ortasına gelecek şekilde yapacağız. Bakın ilk 2 beneğin arasında 3 ilmek vardı. Tam ortadaki kremin içine arka yüzde ikinci beneklerimizi kuracağız. Şöyle ön yüze doğru şöyle baktığım anda hanımlar, bakın burada bir kremim var, kenarda örüyorum. Beneğimin üstündeki kremi de ördüm. Yanına bir tane daha krem ters ördüm. 5 haroşamdan sonra 3 ilmek ters ördüm. Alttaki 2 beneğin tam ortasına denk gelen şu ortadaki krem ilmeğime bir tane gri örüyorum. Devamında yine 3 krem 1 gri olacak şekilde örüyoruz. İlk beneği oluşturduktan sonra diğerlerine bakmaya, hesap etmeye gerek yok. 3 krem 1 gri olacak şekilde İkinci sıra beneklerimizi arka yüzde kuruyoruz. Beneğin birini ön yüzde kurarken bir diğerini bu şekilde arka yüzde kuracağız. Her iki sırada bir bu şekilde beneklerimizi yapacağız. Böyle yapınca hanımlar patiğin arkasında da 2 ip birden yürüttüğümüz için daha sıcak tutar ve patiğimiz bir tık daha kalın oluyor. Bunu da belirteyim. Bir diğer şişime geldim. En son 3 tane krem örmüştüm. Buraya bir tane daha gri örüyorum. Devam ediyorum. 3 krem. 1 gri, 3 krem, 1 gri, 3 krem, 1 gri. Son şişime geldim. Burada da yine beneklerimi yapmaya devam edeceğim. Bir kremimi örmüştüm. Şu üçüncü kremim. 1 gri'mi de ördüm. Yine 3 tane krem. Yanına bir tane griyi örüyorum. Bakın 2 tane daha krem ördüm. Son 5 ilmeğim haroşa. Son 5 ilmeğim, artık benek yapacak ilmek kalmadı. Son 5 ilmeğim haroşa düz olarak ördüm. Şöyle geri dönüyoruz hanımlar tekrardan. Bakın bilek ayrımına kadar ördük. Geri dönüyoruz. İkinci beneklerimizi de yaptık. Şimdi ön yüzdeyiz. Yine ön yüzden alarak ilmeklerin tamamını diğer uca kadar düz olarak öreceğiz. Arka yüzde de ters olarak öreceğiz. Yine 2 sıra örmüş olacağız benekten sonra. Bu defa 3. benekleri kuracağız. Hanımlar 3. benekleri de yine yaptığımız bu 2 beneğin tam ortasına gelecek şekilde yapacağız. Ya da şöyle de hesaplayabilirsiniz. 1. benek, bakın şu 1, 3, 5, 7, 9, 11. benek. Bu tek sayılardan oluşan benekler aynı hizada, aynı sayılarla yapılıyor. 2, 4, 6, 8, 10. Bu çift sayılarla oluşan, yani 2. 4. 6. 8. 10. beneğimiz de aynı hizada, aynı sayılarla oluşuyor. Birbirinin tam ortasına gelecek şekilde arka yüze bu şekilde beneklerimizi kuruyoruz. Hanımlar, ben bu patiğimin arka bölümüne şimdi de saydık. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tane benek yapmışım. Onun haricinde şu haroşa sıralarını sayacak olursak da toplamda 16 sıra haroşa yaptım. Benim elimin ölçülerine göre tam denk geldi.
Sizler bu aşamada hanımlar haroşalarınızı yaparken sayın. Bir miktar ördükten sonra patiğinizi bir ayağınıza giyin, ölçün, deneyin hanımlar. Ayağınıza deneyin, ölçün, ölçerek yapmanız gerekiyor. Ayağınızı ölçerek yaparsanız patiğiniz ayağınıza tam olur. Sonra benim patiğim neden küçük oldu, yok aman büyük oldu gibi sorunlar yaşamazsınız. Ölçerek yapın. Şimdi hep birlikte kendi ölçülerimize göre patiğimizin arka bölümünü sizlere tarif ettiğim gibi yapalım gelelim. Ardından birlikte topuğumuzu keselim. Evet hanımlar, patiğimin arka bölümünü tamamladım ve geldim buraya 16 sıra haroşa yaptım. 11 sırada bu beneklerimden var. Videonun bu bölümü akşam saatlerine denk geldiği için ışıktan dolayı renk biraz farklı görünebilir şu anda. Hanımlar, bu aşamada bilek ayrımından sonra bakın şu bölüm genişlediği için ilmeklerin hepsi şöyle tek şişte toplanacak duruma geldi. Ben bu aşamada topuk kesiminde bana kolaylık sağlasın diye sol tarafa 24 ilmek ayırdım. Kalan ilmeklerin hepsini de sağ şişime taktım. Şimdi eğer ki sizler, hemen hatırlatmak istiyorum hanımlar unutmadan, her bir şişe 15'er ilmek yaptıysanız sol tarafa 26 ilmek ayırmanız gerekiyor hanımlar. Topuk kesiminde sol tarafa 26 ilmek ayırmanız gerekiyor. Şimdi topuğumuzu yapmaya başlayacağız. Bu aşamada kenardaki 5 ilmek haroşamızı yine haroş olarak öreceğiz ki topuk bölümünde de model bütünlüğü sağlansın diye. 5 ilmek haroşamı ördüm. Ardından ön yüzdeyim. İlmeklerimi düz olarak ve sayarak örmeye devam edeceğim. 5 haroşamı örmüştüm. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. İlk 23 ilmeğimi normal ördüm. 24. ilmeği örerken öndeki 2 ilmeği keserek örüyorum. Eğer ki sizler her bir şişe 15'er ilmek yaptıysanız ve sol tarafa 26 ilmek ayırdıysanız burada 25 ilmek öreceksiniz. 26. ilmeği örerken kesim yapacaksınız hanımlar. Şimdi topuğumuz için orta kısma baktığımız anda burada da 7 ilmeğimiz kalıyor. Bu 7 ilmek her seferinde birer birer kesilecek, eksilecek, bitecek. Böylece topuğumuz oluşacak. Şimdi yapacağımız işlem şu. Kesim yaptık, geri dönüyoruz. Arka yüzdeyiz hanımlar. İlk ilmeği örmeden alıyoruz. Arka yüzde olduğumuz için diğer ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Sadece kenardaki son 7 ilmeğimizi haroşa olduğu, son 5 ilmeğimizi haroşa olduğu için düz olarak öreceğiz. Bakın son 5 ilmeğime geldim. Bunlar haroşa olduğu için düz olarak örüyorum. Tekrar geri döndük hanımlar. Ön yüzdeyiz. Bir önceki sırada ne yaptıysak aynısını yapacağız. 26 ilmek ayırmış olanlar sol tarafa 25 ilmek örecekler. 26. kesim yapacaklar. Ben gibi şişlere 14'er ilmek yaptıysanız ve sol tarafa da 24 ilmek ayırdıysanız 23 ilmek öreceksiniz. 24. kesiminizi yapacaksınız. Bakın 5 haroşamı ördüm. Sayarak gidiyorum. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 ilmeğimi ördüm. 24. ilmeği örerken şu öndeki ikisini alıyorum. Birlikte keserek örüyorum. İkinci kesimimizi yaptık. Bir önceki sırada bu arada 7 ilmeğimiz vardı. Şimdi baktığımız anda bir ilmek eksildi. 6 ilmek kaldı. Yapacağımız işlem şu. Geri döneceğiz. Arka yüzde ilmekleri öreceğiz. Ön yüzde tekrar 23 ilmek örüp 24. de kesime devam edeceğiz. Biz bu kesme işlemine şu arada kalan 6 ilmeğimiz bitene kadar devam edeceğiz hanımlar. Şimdi hep birlikte bu aradaki 6 ilmeğimiz bitene kadar patiğimizin topuğunu sizlere tarif ettiğim gibi örelim gelelim. Evet hanımlar, patiğimin topuğunu sizlere tarif ettiğim gibi kestim geldim. İlk başta sol tarafa 24 ilmek ayırmıştım. Kesimlerden sonra sağ şişimde de 24 ilmeğim kaldı. Sol tarafa 26 ilmek ayıranların da kesimlerden sonra sağ şişlerinde 26 ilmekleri kalacak. Yani her iki şişteki ilmek sayıları da birbirine eşit. Bu aşamada patiğimizin düz tarafı içeride, ters tarafı da dışarıda olacak şekilde şöyle ikiye katlıyoruz. Ben tığ ile kolay kesim yapabildiğim için elime uygun tığımı aldım. Şimdi ilk kesimim şöyle. Benden taraftaki şişten bir ilmek, ikinciden de bir ilmek alıyorum. İkisini birlikte topladım. Diğer kesimlerimi de şöyle yapacağım. Benden taraftaki şişten bir ilmek, ikinciden de bir ilmek alıyorum. İkinci ilmeği ilkinin içinden geçirdim. Tığımdaki ilmekleri topluyorum.
Benden taraftaki şişten bir ilmek, ikinci şişten de bir ilmek aldım. İkinci ilmeği ilkinin içinden geçirdim. Tığımdaki ilmeklerimi topluyorum. Karşılıklı olarak şişlerimizden birer tane ilmek alıyoruz ve ikinci şişten aldığımız ilmeği ilk şişten aldığımız ilmeğin içinden geçiriyoruz. Tığımızdaki ilmekleri topluyoruz. Hanımlar, her iki patiğimizin kesim yönü de aynı tarafta oluyor. Her iki patiğimizin topuğu da aynı şekilde kesiliyor. Zaten gizli kesim olduğu için kesim yeri belli bile olmuyor. Bir de şişlerdeki ilmek sayıları eşit olduğu için kesim sonunda ilmeklerimiz aynı anda bitmiş oluyor. Bu şekilde. Kalan ilmekleri de aynı şekilde keselim gelelim. Evet hanımlar, ilmeklerimi kestim. Bakın şişlerimde son ikişer ilmeğim kaldı. Buradaki iki ilmeğimi aldım. İkinciyi ilkinin içinden geçirdim. Tığımdakileri topladım. Son birer ilmeğim kaldı. Bu aşamada önce benden taraftaki ilmeğimi, sonra karşı taraftaki ilmeğimi şişimden alıyorum. Şişleri boşa çıktı artık. Tığımızda 3 ilmeğimiz var. Üçünü birden topluyorum. Buraya şöyle 2 tane sıkı bir zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum hanımlar. Hemen ipimizi gizleyelim, sonra topuğumuza bakalım. Patiğimizin iç bölümündeki bakalım, bu kestiğim gri iplerimin uçlarını falan da hep arkalara gizledim. Böyle iplerimizi gizlemeyi unutmayalım. Patiğimizin içi dışı tertemiz görünsün. Böyle sıkılayarak gizliyorum iplerimin ucunu. Şöyle ipimizi gizledik. Bakalım topuğumuza. Bakın hanımlar, topuğumuz şu şekilde. Gördüğünüz gibi ayağı giyince şöyle duracak. Hani izi bile belli değil. Çok şık, zarif duruyor patiğimizin arkasında bu tarz topuklar. Evet hanımlar, patiğimiz görüntü itibariyle bu. Hemen bir de manken ayağıma giydireceğim. Sizlere ayağımızda da göstereyim. Ayaktaki duruşuna da birlikte bakalım. Gayet güzel bir patik oldu hanımlar. Ben çok beğenerek yaptım. Umarım sizler de benimle birlikte beğenerek, severek yaparsınız. Ben patiğimde bu gri ve krem rengini tercih ettim ama sizler dilediğiniz renklerle patiğinizi yapabilirsiniz. Evet, şöyle manken ayağıma da giydirdim. Bakalım hanımlar birlikte. Bakın patiğimiz bu şekilde. Yandan duruşu. Tabanı. Şöyle. Diğer yanını da göstereyim. Bakın topuk bölümü yine burada. Gördüğünüz gibi. Esneklik payı da şöyle var. Gayet güzel, hoş, zarif bir patik oldu. Her iki patiğimi de sahaya giydirmişim. Neyse, canım sağ olsun. Evet hanımlar, yine birlikte güzel bir modelin daha sonuna geldik. Umarım sizlere faydalı, hoş bir video olmuştur. Yeni modellerde, yeni videolarda buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.